Suspeitu na'in-rua ne'e detein kinta loron 13 fulan Juñu tinan ne'e, mais ou menus tuku 8 kalan, oras Timor-Leste, iha Rotunda Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Tuir informasaun ne'ebé jornalista GMN rona direta husi suspeitu na'in-rua katak, sira na'in-rua hemu tua iha Tasi Tolu, Dili. Wainhira fila husi Tasi Tolu, Polísia Unidade Espesiál, Seksaun Anti-Terrorizmu, hala'o operasaun atravesa ba postu Polísia Batallaun Orden Públiku iha Rotunda Nicolau Lobato, maibé joven na'in-rua ne'e ho motór xoke kedas membru Seksaun Anti-Terrorizmu sira. Tanba ne'e polísia halo kedas atuasaun direta hodi detein joven na'in-rua ne'e. Polísia pasa revista hodi husu sira-nia kartaun eleitorál, identifika suspeitu na'in-rua ne'e husi munisípiu Ermera. Hafoin ne'e polísia lori kedas suspeitu na'in-rua ba entrega iha Eskuadra Dom Aleixo. Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Xefe Afonso dos Santos hateten, operasaun ne'e hala'o tanba orientasaun eskrita husi Komandu Jerál PNTL hodi buka tuir suspeitu sira kaer sasán kro'at, hodi hakanek no habadak komunidade sira-nia vida iha tempu kalan. Durante operasaun refere, Unidade Espesiál Polísia sei la tolera ema sé de'it mak deskonfia halo asaun krime. Objetivu prinsipál tanba ohin, Komandante Unidade Espesiál simu ona orden eskrita operasaun ba iha kapitál Dili, hodi apoiu ba Komandu Munisípiu Dili. Hahú ohin, ne'e mak ohin halo ona formatura jerál ida atu Unidade Espesiál hahú ohin kalan halo ona operasaun iha kapitál Dili, no mós la'ós kapitál Dili de'it. I ohin ha'u fó orden mós ba iha kompañia Bravo iha Baucau, no mós kompañia Delta iha Bobonaro. Objetivu web apoiu ba Komandu Munisípiu, haree liu ba iha arte marsiais ne'ebé oras ne'e daudaun hana ema sona malu iha fatin rua. Liuliu iha kapitál Dili ne'ebé ba akontese. Ne'ebé operasaun ida-ne'e, ninia durasaun, Komandante Jerál la esplika iha ne'ebá, i ha'u hanoin operasaun ida-ne'e kalan-kalan atu loron Unidade Espesiál simu ona orden eskrita atu ezekuta orden Komandu Jerál nian. Iha semana ne'e, membru PNTL ida hetan sona iha Eskola 30 de Agosto Comoro. Entretantu, tuir lei númeru 5/2017, bandu ema kaer sasán kro'at hodi hakanek no habadak ema ninia vida. Unidade Espesiál Polísia ne'ebé mak envolve iha operasaun ne'e hanesan Batallaun Orden Públika no Seksaun Anti-Terrorizmu. Napoleão Xavier, Hélio Gaio, GMN.